A hmasain subscriber le thlirtu mipui ditum tak tak hai, HC Collections aiawin chibai ka buk cheu. Solo Competition Season 2 ei ṭan nawk ta ding a na. November ni 21 a inthok December ni 5 chen in report thei ning a tih. Chun December ni 6 a inthok competition hi ṭan ning a tih. Competition hi kum 13 a inthoka chungtieng hai ta dinga buotsai a nih. Competition-a hin judge mi pathumin endik an ta. Round khatna hi participants a zirin judge han thlang an tih. Round hnina le round thumna hi vote hmang le judge hai thutlukna ning a tih. Final khom hi vote le judge hai kuta innghat a tih. Solo competition-a ṭhang ding hai chun guitar, keyboard, sound track hmanga sak ding ning a ta, live performance a ni ngei ding a nih. Record chu cancel nghal ning a tih. Chun hla hi chang hni le thunawn sak ning a ta, gospel hla ngei a ni ding a nih. Hmar, Mizo, Lai, Mara, Paite, Thado, English, ieng hnam hla khom Pathien inpakna hla a ni chun pawm vawng ning a tih. Chun video hi phone a khang zawnga lak ding ning a tih. Prize hi ṭha tawk tak buotsai tum a na, first, second, third chen um a tih. Hre chieng nuom hai ta dingin a hnuoia number ei hung tarlanga hin indon chieng thei ning a tih.